Witajcie w Lesznie! Jesteśmy na Antidotum Airshow 2022. Czyli najbardziej odlotowej imprezie w Polsce. I nie mogło nas tu zabraknąć, jest tu wyjątkowa atmosfera, wyjątkowi ludzie i wspaniałe pokazy. W dzisiejszym vlogu zobaczycie wspaniałe maszyny, ale przede wszystkim zajrzymy do hangaru i poznamy pilotów, którzy tymi wspaniałymi maszynami latają, mają ciekawe historie. Oglądając takie efektowne pokazy podczas airshow, zwłaszcza te wieczorne, myślę, że bardzo wiele osób, publiczność nie ma świadomości, że praca w hangarze, praca pilotów zaczyna się już od samego rana. Tak, za nami właśnie motoparlotniarze z Flying Dragonsów szykują się do lotu. Tam obornickie, motolotnie, gdzieś indziej inne ekipy ustalają plany związane z pirotechniką, z kolejnością. Briefingi, ale też techniczne sprawdzenie sprzętu, czy przygotowanie całej tej pirotechniki, podłączanie jej do swoich maszyn. Także tutaj już od samego rana dzieje się. No i hangar, w którym jesteśmy, to jest tak naprawdę takie centrum życia lotniczego tej imprezy, chociaż jest tu dosyć spokojnie, jest tu jedzenie, więc przyciąga to dużo ludzi. Wieczorem jest tutaj impreza, tak zwany hangar party, którego wam nie pokażemy. No a w ciągu dnia też można się troszeczkę schować przed upałem, bo na zewnątrz jest ponad 30 stopni. Co ci daje takie latanie? Szczerze mówiąc nie wiem co mi daje, ale na pewno za każdym razem jak będą wyrywał taki uśmiech do ucha do ucha i no, adrenalina, przyjemność, wszystko co można sobie wyobrazić. Chyba to co pasję. A długo już latasz tak akrobacyjnie? No już 12. W zasadzie to jestem taki świeży raczej w tym świadku. Wszyscy to tam wypijają z mojej matki. Chodzili jako młodzi ludzie na lotnisko, a ja zacząłem tak naprawdę na 12 lat. A jak się zaczęło? No historia była dość dziwna tego początku, bo zespół mi kiedyś tam w firmie kupił skok ze spadochronu. Wziąłem ten skok ze spadochronu i taki voucher i niechcący przyniosłem go do domu. Moja żona zobaczyła voucher skok na spadochronu i powiedziała: nie ma takiej możliwości, musisz mi obiecać, że nie skoczysz ze spadochronu. No i obiecałem, ale musiałem coś zrobić z voucherem i zamieniłem na lot samolotem i tak mi się skończyło. Ciekawe co teraz żona sobie o tym wszystkim myśli. Chyba nie jest zadowolona z tej transakcji. A zawodowo zajmujesz się czymś innym, prawda? Pokazy to jest tylko tak czyste hobby. Czyste hobby, które pozwala mi się do takiej codzienności zmienić trochę środowisko, także no bardzo trudno. Co dzisiaj zobaczymy? Dzisiaj dwa pokazy. Jeden pokaz z dymami, coś pomiędzy baletem a akrobacją. To będzie taki no, spokojny przelot, to ciężko powiedzieć, ale dużo dymu, dużo kręcenia się w miejscu, trochę latanie do tyłu, trochę bokiem, dużo do gry nogami też. A powiedz mi tak szczerze, jak kręcisz takie podniebne fikołki w swoim samolocie, góra-dół, na boki, to nie jest ci czasem niedobrze po wyjściu? Nie no, zamykam oczy, żeby się nie bać. W trakcie lotu? Wtedy nie jest mi niedobrze i jakoś tam sobie radzę, nie? Mamy to! A teraz trochę poprzeszkadzamy Flying Dragonsom, bo ja tutaj mam taką wspaniałą notatkę. Pokaż, co będziecie dzisiaj robić? To jest taka łamigłówka, której w sumie sami do końca jeszcze nie rozumiemy, ale... Wygląda, słuchajcie, jak rysunek dziecka. Tak ją? Dokładnie. Tak ją? O, zawija się. I wy to będziecie dzisiaj robić na ziemi? Na niebie? Tak. Nie wiem jeszcze jak, ale tak. Tu jest ściągawka. Okej, to opowiedz... To jest ściągaweczka. Opowiedz nam, czego możemy się spodziewać. Czego możesz się spodziewać? Będzie na pewno dużo pirotechniki, będzie światło, będzie, już mogę zdradzić w sumie, będzie Queen, bo widzowie wybrali, w tym roku oddaliśmy im wybór muzyki i wybrali, że w piątek jest Queen, w sobotę jest nasza druga muzyka, także dziś będzie Queen, będzie dużo wybuchów, będzie fajnie, no zabawa będzie.
Dobra, czyli mówisz Tak. o mocno. Puszczaj sobie coś tutaj gdzieś, no panie mężczyzno, coś takiego. No i teraz możesz, dobra, teraz to zacznij. No. Ty. O matko. Teraz podrzuć, będziemy mieć Dobra. Jak się czujesz? Teraz ciężko. Czuję się jakbym, nie wiem, jak słoń w składzie porcelany. Teraz sobie wyobraź, że stoisz tak 15 minut czekając na start, a w końcu masz wystartować. Musisz dobiec do tego punktu. No bo nie kucniesz. Nie kucniesz z tym, prawda? A spróbuj biec. No nie no, czuję się jak astronauta na Księżycu. O, coś takiego. Takie jest ciążenie. Okej. Tak, dajesz sobie gazu. A no, a silnik jak odpalam? Tutaj możesz stawić silnika. A i w ten sposób, tak. Tak, elektycznie. Czyli No i patrzysz, biegniesz. chodź. Tak. Biegniesz, ręce trzymasz w górę, bo tu masz sterówki i biegniesz No. tak. W ten O sposób. matko, jaki I czujesz, zaczyna cię mnie już dźwigać. ręce bolą, a nic nie trzymam. Ogarnąć to wszystko, to się tak z daleka, motoparalotnia. Co to może Co być, to nie? może być, ale fizycznie, plus jeszcze, żeby zrobić z tego show, żeby zrobić z tego sztukę, która się dzieje na niebie, no to jest... Teraz poczułem to trochę bardziej. Ludzie nie znając tego, nie zdają sobie sprawy, ile to jest czasami pracy, nawet takie przygotowania. My pokaz lecimy o 22, a w zasadzie pracujemy od rana, żeby to uzbroić, przygotować, sprawdzić, zatankować, podładować. No jest sporo roboty, nie? Tak Jak naprawdę długo się już tym zajmujesz? ja się zajmuję 5. rok. Ogólnie grupa to już jest pod 10 lat. To wspólne latanie przerodziło się do latania takiego typowo w formacji. Zaczęło to fajnie wyglądać, spróbowali się dostać na pokazy. Na początku wiadomo, nie było tak, że to przyjeżdżają gwiazdy na paralotniach, tylko co to może być paralotnia, nie? Przepraszam, wczoraj i dzisiaj łącznie mamy 20 minut pokazu. A przygotowanie tego pokazu to jest kilka spotkań, po parę godzin w Krakowie, zakupy, uzbrajanie, przyjazd tutaj, cały dzień pracy. To są setki godzin dla 20 minut. No, także to się tak się wydaje. No teraz zaczynamy i pewnie będziemy kończyć wieczorem. Musimy jeszcze wszystko sprawdzić. Także jest sporo pracy. Zainteresowanie lataniem to w zasadzie było od zawsze, a motolotnią od 2000 roku. Jak zobaczyłem w Opornikach pierwszą motolotnię na niebie, to już to była taka choroba, co już jest nieuleczalna. Co jest najfajniejszego w tej konkretnej maszynie na przykład? Najfajniejszego? Najfajniejszego w lataniu motolotnym jest to, że to jest tak naprawdę latający kabriolet. Na letnią pogodę nie ma nic lepszego, tak samo jak książka motor. Ściany, prawda? Dokładnie, wiatr we włosach i wolność, nie? Przestrzeń 3D, nic więcej nie potrzeba. Zapomina się o wszystkim, jak się jest w górze. Wszystkie problemy, co na ziemi są, to w momencie oderwania kółek od ziemi wszystko zostaje na ziemi, a zostajemy sami sobie jak ptaki. Nigdy nie latałem motolotnią, ale przynajmniej sobie usiądę, zobaczyć jak to jest. Wygląda całkiem wygodnie. Jak musisz kontrolować, czuję się trochę jak w kajaku. Jest okej. No słuchajcie, nie jest to takie proste, na jakie wygląda. Na pewno przydałoby mi się jeszcze kilka treningów, więc chyba się zapiszę. No dobrze, ale przecież hangar to nie jest, że tak powiem, wszystko co się dzieje na pikniku lotniczym w Lesznie, na Airshow. Idziemy zobaczyć, co tutaj się dzieje na lotnisku, na stoiskach. Że ja naprawdę podziwiam ludzi, którzy tutaj już od samego rana na lotnisku oglądają pokazy, aczkolwiek widać, że mnóstwo osób jest bardzo profesjonalnie przygotowanych. Słuchajcie, musimy wam sprzedać kilka pro-tipów związanych z przetrwaniem, przeżyciem w ogóle na tego typu imprezie lotniczej, ponieważ są tu olbrzymie odległości do przejścia i jest taka lampa na niebie, ani jednej chmurki, że naprawdę ciężko wytrzymać. Więc To po prawda. pierwsze
Coś, o czym zawsze musicie ze sobą pamiętać, idąc na taką imprezę, to czapka, a najlepiej, jeśli możecie, wziąć ze sobą parasol. Tak, tutaj klimat jest miejscami naprawdę w koło brzegu, bo ludzie takie pikniki sobie porobili, dobrze, że parawanów nie ma. To prawda, ale królują kocyki, wszelkiego rodzaju takie maty piknikowe, namiociki takie osłaniające przed upałem, więc coś do osłonięcia się przed upałem, to na pewno. Okulary, krem z filtrem. Tak, bo To jest absolutna słońce wali bardzo. Przyda się też coś na komary. Szczególnie wieczorem, trochę tych komarów tu lata. Oraz coś, co może wychodzi trochę poza standard, zatyczki do uszu. Tak, bo tutaj naprawdę F-16 i kilka innych maszyn powietrznych naprawdę potrafi zaboleć wręcz nasz słuch. Tak, lub jakieś słuchawki, jeśli macie. Tak, lornetka. Oczywiście coś do fotografowania i woda, dużo wody. No. Na niebie właśnie pokaz dzienny Marka Hojma. Żal mi trochę tych balonów, bo mieliśmy dzisiaj polecieć balonami, właśnie jednym z nich tutaj nad pasem, ale jest za gorąco, są 33 stopnie i Damian wyliczył w swojej aplikacji na telefonie, że może zabrać ze sobą maksymalnie 30 kg żywej wagi. Ja mam trochę więcej, no i nie poleciałem, no i lecieli sami. Maciek lata dronem, a ja korzystając z tego, że jesteśmy na backstage'u, pokażę Wam co nieco maszyn, które są tutaj zaparkowane z bliska. Tu piękna maszyna Aerosparksów, jedna, druga. Tutaj samoloty Red Bull Teamu. Ja to już mam ponad 10 000 kroków zrobione. Fajran. No to jest plus takich odległości. Ten śmigłowiec aż prosi się, żeby usiąść na jego brzegu. A że mamy w tym już pewne doświadczenie. O. Tu nóżki. Plecak. Cyk, cyk, cyk. Pasowałby Ci? Pasowałby. Jezus, ile to robi hałasu! Zatrzymaliśmy się na chwilę w strefie dla spottersów. No i to jest coś, czego my cały czas nie rozumiemy, aczkolwiek szanujemy, bo wiadomo, każdy lubi robić coś innego. Nas jednak zawsze interesowało nie maszyny same w sobie, tylko to, co z nich widać, w sensie widoki albo ludzie, którzy tymi maszynami sterują. Dajcie znać, jeżeli oglądają nas jacyś spottersi, co najbardziej lubicie w spottersowaniu, spottingu. Chętnie się dowiemy, może kiedyś, kto wie, też się tym zajaramy. Póki co obserwujemy z ciekawością. Alex pokazał mi piękne zdjęcie, które zrobił temu śmigłowcowi wczoraj i w minutę stałem się spottersem. Chcę mieć takie samo. Pilot tego śmigłowca trzyma nas w napięciu, czekamy na kulminację występu, wybuchnie mnóstwo fajerwerków, póki co jeszcze to nie nastąpiło, a trochę ręce bolą o trzymanie aparatu w takiej pozycji przez dłuższy czas. W zeszłym roku lataliśmy tutaj z Alexem z Wielkiej Brytanii. W tym roku również latamy z Alexem. How are you, Alex? I'm very good. How do you like Leszno? Oh, my favourite show. This is the third year in a row. What do you do here?
I'm the drone pilot for the show. So all day, every day, I'm flying the drone in and around the air show, around the aeroplanes. I'm uniquely allowed to fly in the display area, which means I can get very close, very safely to all sorts of aeroplanes and helicopters. What do you usually do? What, as in? Where do you come from? Well, I'm from the UK, and I am a student, was a student. I've just finished university, and maybe flying drones in the UK will be my career, like Poland on air. Well, we hope so. And maybe tell us a little bit about your aerial photography, because normally you travel and make photos for. Yeah, so with Aerosparks, with Glider FX, with all of the display teams that we work with, sometimes if I'm not flying the drone, I'm on board. Our aeroplanes have 2 seats, and I will sit in the aeroplane with, like you do with the helicopters, but instead of shooting the landscapes, I'm usually shooting another aircraft. Having been to Poland with Aerosparks for 4 or 5 years now, there are some teams that we work with very closely. Marek Shoim, the Flying Dragons, Aerosparks, where we are not just flying when they're on the ground, but I'm allowed to go in and around while they're displaying, which means that if Marek is going slaloming through fireworks, I can be over the top filming him as he does it. Yeah, so that's a huge responsibility, but also that's the best way to show, you know, Exactly. you're in the middle of the action. Yeah, So no one else in the world does it at public air shows, only me and only Aerosparks, which means we bring the unique skill set to Poland, to Leszno. okay. And with radios, I'm constantly communicating with all of the pilots and the traffic control tower to do it safely. So that's, I think, the very specific skills you have. So now I'm not surprised that you are, you know, it's the second year we work together, but the first year you had to get to know me and see the results. Yeah. If it's worth the effort to, you know, coordinate the second drone. Yeah. So Okay. we had a full briefing last year. We've had another briefing this year. So this year you're just behind the display area, but if I'm in one place, you're in another. It's still unique. We still have airplanes and helicopters all around, so it's still a unique skill to be able to say that Poland on Air have flown an Inspire inside an air show as well. Dzisiaj mamy plan taki, żeby nagrać jak najbardziej efektowne ujęcia Flying Dragonsów i Aerosparks, dlatego dostaliśmy radio i słyszymy komendy, które tutaj się komunikują, piloci z wieżą, abyśmy wiedzieli, kiedy oni będą dokładnie odpalali fajerwerki, no i mogli to nagrać dla Was. Aerosparksów możecie kojarzyć z vloga z zeszłego roku, ale w zeszłym roku nie byliśmy tak blisko ich motoszybowców i nie widzieliśmy tej całej pirotechniki, która tutaj jest podpięta. O, i chyba nawet nam się uda porozmawiać chwilkę z Robem. You're back in Leszno. Yes, looking forward to it. Yeah? What did you prepare for tonight? Oh, it's always a surprise. You Tell know that. me, tell me. Can't tell you. Let's just say hopefully it's better than it was what we did last year. Yeah. So, as always, we try and bring you something different. So, I can't say any more than that. Okay, I am, you know, so curious. I can't wait. What time is your show? At 10 p.m. Yes, I think it's later on, 10 p.m. Yes, I think we're the finale. So this is the machine. I haven't been so close yet, and I haven't seen all the pyrotechnics. Yeah. Well, Can you show us a little bit? obviously there's pyrotechnics on the wings, there's pyrotechnics on the wheel spats, there's pyrotechnics on the trailing edge. It's everywhere. Obviously, yeah, everywhere, exactly. Obviously, there's the LEDs, which And here is the special button that you push to make everything explode. well, we actually press the button 8 times. Really? Yeah, 8 times? 8 times while we're doing the display. Do you have any alarm clock, or you just... no, we just watch the fireworks go off. Okay. Yeah, and it's like you say, it's really great. And the best thing is to see people on the ground, you know, with mobile phones and things. If people have got mobile phones and they want to wave, we do see it. We don't hear the music, unfortunately, but we do see the crowds getting excited. So a big round of applause when we land, hopefully. Of course. It's So- always the best show, I think. Yeah. Well, we like Leszno. We've got a soft spot for Leszno. Yeah, the atmosphere is here is always great, Yeah. and I have this feeling that this place really
attracts people who are real artists Yes, like you. yes, I agree, and I think it's really nice air show. Actually, it's very diverse. There's lots of different things. It's very, how to put it? It's very mainstream. People that don't like aviation like Leszno. People that like aviation like Leszno. The kids like Leszno. So I think actually it's a great show, and every year it gets better and better and better and better, which is why obviously Aerospark supports it. So as you know, we get accused of being UFOs quite often. Yeah, for sure. So there is actually a place for two. yeah. So you get a free spot. Not while we're displaying. Yeah, of course. If we're not displaying, you can have a ride. But in a display, we're not allowed to take That passengers. would be great to fly in machine like this. I haven't tried it yet. It's very unique because we can fly it with the engine on, we can fly it with the engine off. Yeah, and this is probably the best experience because you feel like you're in the air. Yeah. With no engine, it's like a dream. But as you've seen, when we do the display, it's very graceful. We call it painting with light. Yes, exactly. This is the best description actually. Painting with light. See? With this nice music going, it looks fantastic. Are you more an artist or a pilot? What you don't know is my day job's marketing, and I've been creative for 30 years, and obviously I'm a pilot. So the thing with especially our show is it's partly aviation, it's partly obviously air shows, but it's also entertainment. So you need three sort of bits of you, because you can do an air show, of course you can, but you need to make it entertaining. Yeah. And then you have to sell it after all. Yeah, and what I like is, particularly for what we do, is as I just said, it appeals to a wide audience. You don't have to, people that have seen the pictures like you did, or seen it, actually ask, how does that happen? How's that work? How's that happening? And then when you find out it's an aeroplane, it's another sort of dynamic that makes it more interesting. So you don't have to be into aeroplanes to enjoy an Aerospark display. Myśliwce bojowe poleciały, ale nic nie słyszę. Ludzie mnie wołają, a ja mogę ich olewać bezkarnie. A to, o czym zapomniałem, a o czym ta impreza w Lesznie przypomina, to, że latanie to nie jest tylko przelatywanie z punktu A do punktu B, tylko latanie może być formą sztuki i to udowadniają pokazy, które się tutaj dzieją, Aerosparksi, którzy za nami szykują się do wieczornego pokazu i sami zobaczycie, jaki wspaniały pokaz wykonają. No i to jest coś takiego, że no magia. To jest dużo więcej niż się wydaje. To nie jest tylko silnik, to nie jest tylko pilot, to jest jakaś wizja. I to jest wspaniałe, że w tym miejscu, w Lesznie, to coś porywa tłumy, bo to są tysiące ludzi. Coś, co mnie osobiście zawsze zachwyca, kiedy widzimy te maszyny, te samoloty, takie ogromne, zwłaszcza te, które odpalają te silniki tak głośno, a potem widzimy je na niebie i one wyglądają się jakby, jakby sunęły, były takimi piórkami, które robią wspaniałe figury tak leciutko. No jest to niesamowite. Tak, bo to jest coś takiego, jakby my we współczesnym świecie przy postępie technologii my się przyzwyczailiśmy. To jest normalne, że na niebie mamy codziennie tysiące samolotów, dronów, ale to nie jest takie, wiecie, jeszcze 200 lat temu nikt sobie tego nie wyobrażał. No, a przed chwilą tutaj był pokaz takiego kolosa, olbrzymiego samolotu, którego modelu w tej chwili nie pamiętam, ale to była olbrzymia maszyna, która kręciła takie kółka, jakby była leciutkim szybowcem i muszę powiedzieć, że to naprawdę zrobiło na mnie wrażenie, bo takim kolosem przecież zupełnie inaczej się steruje. No. Latanie dronem na takiej imprezie lotniczej to duża operacja, duże wyzwanie. My i Alex jesteśmy tu wyjątkiem. Nie można latać dronem podczas pokazów, tak samo jak nie można na co dzień latać koło lotniska, czy w bliskiej odległości od lotniska, ze względów bezpieczeństwa. Tutaj maszyny są nie tylko te w powietrzu, które dają pokaz, ale też w okolicy, w przygotowaniu, no bo ktoś odlatuje, ktoś natychmiast przylatuje, więc tutaj się bardzo dużo dzieje na niebie i
Nie róbcie nigdy takiej partyzantki. W zeszłym roku był taki przypadek i mogło się to bardzo źle skończyć. Ty dopiero teraz oglądasz naszego vloga? Nie pamiętam, jakich obiektywów w zeszłym roku używałem. Muszę sobie przypomnieć, żeby ogniskową wyczytać po tym, bo mam 5 obiektywów do wyboru. A pamiętam, że w zeszłym roku na początku założyłem teleobiektyw i to było za blisko wszystkiego, chociaż myślałem, że potrzebny będzie teleobiektyw. Chyba Dobra, już się nie tłumacz, już się nie tłumacz. Wszystko co dobre kiedyś się kończy. Nawet Antidotum Airshow Leszno. No, mamy nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i przyjedziecie na kolejną edycję w 2023 roku. Staraliśmy się pokazać Wam nie tylko ciekawe show, ale także ludzi, którzy stoją za nim. Mamy nadzieję, że nam się to udało. Jeśli ten odcinek Wam się spodobał, obejrzyjcie go do końca, to pamiętajcie, żeby zostawić nam łapki w górę, subskrypcję i napiszcie w komentarzu Sky is not the limit. Wiadomo. No, a tymczasem trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia. Pa, pa! Cześć.